أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعلنا من أمة محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Syukur alhamdulillah senantiasa geutanyoe puwoe keupada Po teu Allah. Berikutnya, selawat dan saleuem sabe tadoakan semoga Allah mencurahkan pada baginda Rasul yang mulia, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian juga yang kamoe muliakan teungku-teungku dan umi yang ka berhadir. Mudah-mudahan sabe tanyoe meuharab deungon duek geutanyoe nyoe Allah neubri pahala, dan pahala nyan insya Allah akan geutanyoe rumpok di kala singoh tawoe u alam kubur. Jadi, pembahasan geutanyoe nyang ka leupah atau nyang ka u likot tentang mengenai kelebihan anak perempuan, tentang keutamaan anak perempuan. Mungkin di antaranya taulang bacut, semoga bukon meusambong. Soe sibarang kasoe nyang na lahé sidroe aneuk boh agam, boh inong, maka bék teulalu bangga geutanyoe deungon lahé aneuk agam, dan juga bék meurasa seudeh deungon lahé aneuk inong. Karena hana tateupeue keudeh ukeue, peu kheueh aneuk agam nyan nyang gét bagi ureuëng syik, atau malah aneuk inong kheueh nyang gét bagi ureuëng syik. Jadi, karena hana teuoh tanyoe kiban ukeue, maka neuanjurkan di dalam agama bék sampai meuhi bangga that-that deungon lahé aneuk agam, dan juga bék sampai meuhi seudeh karena neubi aneuk inong. Dan malah neupeugah oleh Nabi, rayeuk that pahala bagi sidroe ureuëng syik nyang tem peulahara aneuk inong, neutem bi akhlak yoh masa ubit, neutem bi pakaian kasih sayang ketika watée rayeuk, dan sampai balek jih, jih jeuet keu ureuëng nyang taat, maka anak perempuan itulah nyang akan mat bak jaroe ayah. Aneuk inong kheueh nyan nyang tukang mat bak jaroe mak untuk peutamong dalam syurga. Jadi, maka oleh karena nyan, itu sebagai adab bagi geutanyoe ureuëng syik di dalam memelihara keluarga geutanyoe. Dan malam nyoe, adab nyang keudua di dalam geutanyoe bukon membina rumah tangga, yaitu deungon lahé aneuk geuanjurkan untuk dibangkan pada telinga kanan nyang kanan pada ketika diperanakkan itu, dan dikamatkan pada telinga nyang kiri. Karena neupeugah oleh Nabi, "Man walida lahu maulud, fa azana fi uzunihil yumna, wa aqama fi uzunihil yusra, dufi'at anhu ummus sibyan." Jadi, adab nyang keudua, ketika tanyoe lahé aneuk, beuna tabang. Ketika lheueh lahé ideh kadang rumoh sakét, ka ijok bak geutanyoe. Nyan tahembu laju. Tabang ju lé geutanyoe. Bang rot pinyueng uneuen, kemudian kamat rot pinyueng wie. Boh aneuk nyan aneuk agam atau aneuk inong, sama. Jadi ketika ayah meunyoe hanjeuet geubang, entah karena hantom pernah deungoe bang, ka kheueh jok bak nek. Lé nek pun kadang geubang yoh masa jameun uroe jih. Watée geubang, "Asyhadu an la ilaha illallah." Atau dari ha meuubah meujeuet, jeuet keu ha. Asyhadu alla, terlalu rôh that. Jadi, ketika tabang sesuai dengan makhraj daripada azan. Cuman beda meunyoe idéh di Arab, na pernah tadeungoe-deungoe, azan jih sama irama dan sama panyang. Meuseu, "Hayya 'alas shalah," watée bang keudua, lagée nyan cit. Jadi, irama jih sama dan paneuk panyang jih juga sama. Beda ngon di Indonesia. Meunyoe inoe le that alon. Nah, jadi sunat geuyue azan bak geupinyueng bayi nyang lahé. Pakon meunan? Geupeugah lé Nabi, ureuëng nyang tem bang bak geupinyueng aneuëk miet nyang uneuen dan qamat bak pinyueng nyang kiri, dufi'at anhu ummu subyan, maka ditolakkan daripadanya gangguan daripada Ummu Sibyan. Ummu Sibyan nyoe jeuet takheun syaitan peuganggu anak. Syaitan nyang tukang ganggu aneuëk miet, tukang culék-culék aneuëk miet. Maka akan terdafak, akan tertegah daripada gangguannya bila na taazan. Tapi bila hana taazan, maka syaitan akan leubeh leluasa untuk igoda aneuëk miet nyang lahé nyan. Maka beuna tausaha beuna azan. Meunyoe aneuëk teuh hanjeuet, bang lé nék. Meunyoe nék hanjeuet, ka keuh pakat ureuëng laén. Dan bék raya-raya. Bang hanya sekedar beudeuh ideungoe. Sabab aneuëk miet nyang deuh ideungoe, nyang han deuh keumalon. Beda ngon awak agama laén. Agama laén, ketika lahé aneuëk miet ipeuéh lam ayeuen, di ateueh ayeuen nyan jiikatlah bukon hiasan-hiasan mata bagi aneuëk miet nyan. Tetapi dalam agama Islam geutanyoe kon peuneu'en mata, tapi meuneu'en pinyueng. Pakon? Karena oleh aneuëk miet nyan ketika lahé nyan nyang deuh jih meudeungoe. Untuk keumalon han deuh. Maka terbenarlah Islam ketika dianjurkan oleh Nabi bak bayi nyang lahé nyan geuyue azan. Dan kalimah nyang pertama nyang ideungoe lé aneuëk geutanyoe nyan adalah kalimah syahadah. Ketika awai dilée uroe jih, ketika geutanyoe di bukon, di alam arwah, ubena arwah-arwah daripada manusia meukumpol bak watée nyan, Allah neukheun, "Alastu birabbikum? Bukankah Aku ini adalah Tuhanmu? Kon nyoe Lôn nyoe Tuhan gata?" Bala syahidna, tanyoe mandum tajaweueb, "Nyoe, ya Allah." Maka kalimah nyang pertama bak watée nyan kalimah syahadah. Ketika geutanyoe lahé, neusah pula oleh ureuëng syik kalimah syahadah. Dan begitu pula ketika maté geutanyoe juga neusah dengan kalimah syahadah. Maka penting that syahadah untuk sabe taulang-ulang. Mudah-mudahan ketika tanyoe troh ajai teuka, meuteumé lah ucap kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nyan nyang keudua. Yakni sunat bahwa diajarkan akan kanak-kanak itu daripada permulaan bertutur lidahnya itu akan la ilaha illallah, supaya adalah yang demikian itu permulaan tuturnya. Pakon neuyue sah meunoe kalimah bak pinyueng jih ketika yoh masa lahé kalimah syahadah? Karena neuharab-harab oleh geutanyoe kalimat nyang pertama lengket bak lidah dan bak até kalimah la ilaha illallah. Maka nyoe keuh neuanjurkan ketika lahé bayi sunat geuyue azan. Geutanyoe nyang ka tuha-tuha han mungken lé bukon, ka keuh tapeugah bak cucoe. Peugah bak cucoe, nyan ka lheueh ka azan, beuna azan. Ya. Dan adab yang ketiga, bahwasanya dinamai akan kanak-kanak itu dengan nama yang baik. Karena sabda Nabi, "Annakum tad'auna yaumal qiyamah bi asma'ikum wa asma' abaikum, fa ahsanu asma'akum." Bahwasanya kamu itu diseru pada hari kiamat dengan segala nama kamu dan segala bapak kamu. Maka perbaikan akan segala nama kamu. Adab nyang pertama ideh ya teuh, lahé aneuk miet, bék brat bangga kepada aneuk agam, bék merasa sedih dengan lahé aneuk inong. Adab nyang keudua, beuna azan bak pinyueng uneuen, beuna kamat bak pinyueng wie, boh inong, boh agam. Adab nyang keulhée, boh nan nyang gom. Boh nan nyang gét-gét. Pakon? Karena singoh uroe kiamat neuhôi deungon nan nyang taboh nyan. Jinoe soe taboh nan? Teungku Daud umpama. Nyan singoh uroe kiamat ketika neuhôi oleh para malaikat, watée taduek di blang, bukon, padang mahsyar, dadang tapreh geuyueb, bukon, neuyueb ataupun peurintah untuk neutimang amal geutanyoe, maka nyan kheueh bak watée nyan, watée neuseuru, watée neuhôi mandum untuk timang amal, kana céng inan neuseudiakan, kiban céng, wallahu a'lam, untuk timang amal. Sigohlom nyan kan tapreh. Dari seumeujak bak kuburan tapreh, di alam mahsyar tapreh. Treb luar biasa treb. Dumna treb seakan-akan bak watée nyan geutanyoe hamba, geutanyoe makhluk, taharab-harab nyang paih cit beubagaih beudôh daripada blang padang mahsyar. Óh watée troh bak akhé teuk, boh lôb nuraka, boh lôb lam syeuruga, sang-sang ka mangat ilée untuk beudôh daripada blang padang mahsyar. Nyan duek seudeh bak watée nyan. Jadi sang-sang alah meudeh ka geutimang laju keudeh, oh ka hana ék le amal jeuhet ka keuh lam nuraka nyoe keudeh, sang-sang mangat meunan. Padahai di alam padang mahsyar ka teurasa apah-apah susah, apalagi singoh lheueh neutimang amal meunyoe jeuet keu ahli nuraka ka hana lé meurumpok bukon keuseunangan. Walaupun geutanyoe umat Muhammad teutap na tamong dalam syeuruga. Nyang keu nyan faedah jeuet keu umat Nabi Muhammad, nyang han ék taboh yum lé geutanyoe. Umat Nabi Muhammad pasti tamong syeuruga. "Kullu ummati yadkhulul jannah illa man aba." Peugah Nabi, ubena umat Nabi, ubena umat lôn mandum tamong syeuruga. Illa man aba, keucuali ureuëng nyang han tem sagai. Teuma neukheun lé para sahabat, "Ya Rasulullah, nyang toh teuma ureuëng nyang han tem tamong syeuruga?" Qalu, neukheun lé sahabat, "Man ata'ani dakhalal jannah, wa man asani faqad aba." "Ya Rasulullah, nyang toh ureuëng nyang han tem tamong syeuruga?" "Ha mungken, ya Rasulullah." "Na toh teuma ureuëng jih?" "Man ata'ani, ureuëng nyang taat keu lôn, dakhalal jannah, tamong syeuruga. Wa man asani, ureuëng nyang maksiet keu lôn, faqad aba, nyang keu nyan ureuëng nyang han tem tamong." Maka jih geutanyoe insya Allah tamong syeuruga. Teuma antara bagaih ngon treb, phon ngon akhé. Andai pun na talakukan perbuatan nyang dosa, teukeudi Allah hana peumeu'ah, tamong dalam nuraka, 'et kadar dosa. Oleh nyan, dengan syafaat Nabi Muhammad, juga dengan sifat Allah yang Rahman dan Rahim, tanyoe kembali tamong dalam syurga. Kena kisah dan kalau pernah lôn peugah sang. Kisah tentang ureuëng terakhir tamong dalam syurga. Jadi, ka lheueh neupiléh ubena umat-umat Muhammad, na ureuëng nyang paling terakhir bangkit daripada nuraka untuk tamong syurga. Ureuëng paling terakhir. Taboh contoh umat Nabi Muhammad kon cukup le. Teukeudi na tamong dalam nuraka, kisah tentang sidroe ureuëng nyang terakhir tamong dalam syeuruga, atau nyang teurakhir teubiet dalam nuraka. Ketika teubiet daripada nuraka nyan, seunang luar biasa, seakan-akan kiban meurasa saboh nikmat nyang cukup rayeuk nyang hana jirumpok lé ureuëng laén. Padahai lé ureuëng laén ka tamong syeuruga tadi. Nyang ban teurasa mangat that-that. Sang-sang cit ka geubi pukon saboh keuleubihan nyang luar biasa nyang geurasa bak watée nyan, nyan barô ék teubiet lam nuraka, gohlom tamong syeuruga. Barô geupeuteubiet daripada nuraka, ka teurasa bahwa nikmat nyang paleng rayeuk tateumeung lé geutanyoe seakan-akan hana jiteumeung lé ureuëng laén, nyang ban seunang that-that. Ketika bak seunang bak watée nyan, maka berjalanlah manusia tersebut untuk menuju pukon untuk berhadapan dengan Allah Subhanahu wa Taala. Maka dalam perjalanan nyan deuh neukalon saboh pukon bak kayée nyang na di akhirat bak watée nyan, neukheun lé manusia nyoe, "Ya Allah, ya Rabbi, ék jeuet ya Allah, lôn barô lôn teubiet daripada nuraka untuk lôn istirahat siat bak kayée nyan." Neukheun lé Allah, "Wahai hamba lôn, teukeudi lôn bi piôh bak kayée nyan, peue han talakée peue laén teuk. Bunoe ka lheueh lôn peuteubiet gata daripada nuraka. Jinoe ka talakée piôh lom bak kayée. Bida lôn teukeudi lôn bi piôh bak kayée nyan, han talakée peue laén?" "Han, ya Allah. Han talakée." Sabab bunoe ka lheueh geurasa teubiet dari nuraka cukup brat seunang. Geubi piôh lom yub bak kayée nyang untuk geuistirahat berteduh. Kon cukup luar biasa seunang, nyoe han kulakée peue laén, ya Allah. Geudueklah bak kayée nyan. Teungoh geuduek bak kayée nyan, deuh geukalon lom bak kayée nyang cukup lagak, nyang cukup indah daripada bak kayée nyang ka na nyan. Sehingga neukheun, "Ya Allah, memang nyoe ka neubi piôh bak kayée nyoe, teuma dipat na bak kayée nyang leubeh lagak lom, ék jeuet lôn piôh bak kayée nyan. Bunoe kan ka lheueh tameujanji, wahai hamba lôn, han lé talakée nikmat nyang laén. Nyoe teurakhir, ya Allah, han kulakée lé." Ka keuh neubi izin oleh Allah, beurangkatlah manusia nyan, piôhlah bak sibak bak kayée teuk nyang cukup lagak, meulebihi daripada kayée nyang awai. Dueklah inan. Keutika geuduek inan, meudeuh teuk geukalon pintoe syeuruga nyang cukup lagak. Geuneuk lakée, han geuteujeuet, tapi akhirnya geulakée cit, "Ya Allah, ya Rabbi, walaupun ka neubi piôh lôn bak kayée nyang cukup lagak nyoe, ék jeuet, ya Allah, neupeutoe lôn mantong bak pintoe syeuruga. Adak hana tamong pih jeuet, ya Allah, neupeutoe mantong." Allah neuizinkan sehingga ka toe bak pintoe syeuruga. Toe bak pintoe syeuruga, geukheun lom lé hamba nyan, "Ya Allah, ya Rabbi, nyoe ka toe di neubi, ya Allah, lôn tamong meusaboh langkah mantong." Akhirnya Allah neubi izin dan Allah Maha Mengetahui, memang hamba nyan akan neupeutamong dalam syeuruga. Nyang tapeugah peue atra, nikmat ék geupeuteubiet mantong daripada nuraka, ka teurasa cukup mangat seakan-akan gohlom iteumeung rasa lé manusia nyang laén. Maka oleh karenanya, geutanyoe umat Nabi Muhammad, insya Allah akan tamong syeuruga dengan berkat syafaat Nabi dan juga kasih sayang daripada Allah. Yang penting, nyang keuh kalimah syahadah nyang tapeugah bunoe beugét tajaga. Seubeutôi jih kalimah syahadah nyan kan sebagai gunci. Kan sebagai gunci untuk tamong syeuruga, gunci jih itulah la ilaha illallah, nyan gunci neupeugah. Teuma geutanyoe kan kana gunci mandum. Teuma nyang keuh gunci kadang geutanyoe ka meugeurata. Gunci nyang hana lé igoe jih nyan. Gunci kan kana, tukang buka-buka pintoe syeuruga kana gunci, teuma igoe hana lé ka uwah. Nyang keuh tinggai tapeurbaiki igoe nyan sagai. Bék watée taculok meunan hana meutheun tapeubuet. Maka mudah-mudahan tanyoe umat Nabi Muhammad akan meurumpok kasih sayang daripada Allah. Nyan nyang keulhée. Jadi adab nyang keulhée bagi geutanyoe nyang memiliki aneuk miet, yaitu geuyue azan. Karena taboh nan bukon, taboh nan nyang gét. Pakon yue boh nan nyang gét? Karena nan nyan keuh nyang geuhôi singoh uroe kiamat. Apalagi taboh nan deungon nama Muhammad. Nyang keunyan nama paleng phon neuhôi singoh uroe kiamat adalah yang bernama Muhammad. Sulaiman ilikot. Phon ilée neuhôi Muhammad. Dumpeue Muhammad, pokoknya di nama Muhammad nyan ilée nyang awai neuhôi oleh Allah. Dan juga nama-nama yang taboh di alam dunia. Teuma meunyoe taboh nan kira-kira nyang hana gét paih, singoh nyang keunan nyan pih geuhôi. Maka bohlah nama nyang gét. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ahabbul asma'a ilallahi ta'ala Abdullah wa Abdurrahman." Dipeugah oleh Nabi, nama yang paling neugaséh oleh Allah. Nama yang paling ahabbu, paling neucinta oleh Allah adalah Abdullah dan Abdurrahman. Nyan di antara lain. Jadi, nama yang tapeusandarkan dengan sifat-sifat Allah. Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Latif. Pokoknya, bukan nama-nama Allah yang na 99 nyan. Ha, di antaranya pat neupeugah paling neugaséh oleh Allah, yaitu namanya Abdullah wa Abdurrahman dan Abdurrahman. Boh nan aneuk. Soe nan aneuk gata? Idolah. Padahai pane Idolah? Abdullah. Wah. Soe nan aneuk agam gata? Irahman. Irahman. Padahai Ar-Rahman, Abdul Rahman, hamba yang disayang oleh Allah. Abdullah, hamba Allah. Abdul Rahman, hamba yang disayang Allah. Makanya Abdul Rahman. Rahman kan sifat, bukan sifat Allah. Ar-Rahim, sifat Allah. Abdul Rahim, sifat Allah Ar-Rahim. Dan yang paling, bukan, yang paling penting bagi geutanyoe, keu bukti Allah sayang leubeh keu ureueng inong ngon ureueng agam. Keu bukti jih salah saboh sifat Allah yang bernama Ar-Rahim neupeuduek bak ureueng inong. Teumpat geumeungandong ureueng inong pat? Rahim. Kan rahim. Rahim nyan sifat daripada Allah. Bak kamoe hana. Tapi Allah neupeuduek sifat Allah bak geutanyoe ureueng inong, yaitu Ar-Rahim. Rahim teumpat ureueng inong meungandong. Sebagaimana aneuk miet neuboh oleh Allah dalam rahim, Allah sayang dengan sifatnya Ar-Rahim, begitu pula mak cukup sayang kepada janin ataupun bayi yang na dalam rahim. Nyan bah. Jadi neupeuduek, neubandingkan, walaupun sayang Allah melebihi daripada kasih sayang manusia. Dubna brat sayang geutanyoe keupada aneuk teuh, apalagi mantong bubeuet nyan, dubna taneuk boh umpama jih. Nyawöng tatem thuet deumi aneuk teuh nyang mantong bubeuet, dubnan sayang tanyoe keupada aneuk teuh, sayang Allah keupada hamba melebihi daripadanya. Maka bèk putôh rahmat geutanyoe daripada Allah. Mungkin nyan ilèe, mungkin adab-adab mengenai geutanyoe dalam membina mungkin rumoh tangga. Boh nan beugöt-göt beuna azan bak geulinyueng pulang, bèk that bangga deungon lahé agam dan juga bèk sampai agak geulisah deungon lahé inong. Ka lhèe boh ilèe. Na pertanyaan kadang? Hana. Ka lheueh. Nyoe bèk takheun-kheun mantong, tausahakan beu taamai. Nyoe kamoe mantong hase, insya Allah. Hai maksud jih meunoe, keutika lahé aneuk, mantong jeuet taterapkan adab-adab nyoe. Hai pat teuntèe lé kadang walaupun ka tuha, bila memang Allah neukeuheundak, mantong na. Jadi, beutaamalkan. Adab yang keempat, sunat menyembelih akikah daripada anak laki-laki dengan dua kambing dan daripada anak perempuan dengan satu kambing. Dan tiada mengapa dengan sama ada daripada laki-laki atau daripada perempuan, yakni hasil sunat dengan satu kambing, sama ada daripada anak laki-laki atau daripada anak perempuan. Tetapi yang terlebih afdal itu yaitu dua kambing daripada anak laki-laki dan satu kambing daripada anak perempuan. Jadi, sunat ataupun adab yang keempat, tanyoe nyang lahé aneuk miet beuna akikah. Peue akikah? Akikah peuru darah daripada binatang ketika umu 7 uroe. Peue tasie? Kaméng dan sejenisnya, yang paling gèt kaméng pat peugah. Peue kaméng? Nyang nama jih kaméng, ya kaméng kampung lah biasanya, ataupun kaméng-kaméng yang lain. Jeuet untuk aneuk agam dua boh kaméng, untuk aneuk inong saboh kaméng. Boh kaméng inong, boh kaméng agam. Dan jeuet juga walau hanya saboh kaméng bagi aneuk agam dan juga saboh kaméng bagi aneuk inong. Cuman leubeh gèt neupeugah meunyoe aneuk agam dua, meunyoe aneuk inong saboh. Teuma nyan peue hikmah gohlom tareumpok. Jadi bila na lahé aneuk agam keudua boh kaméng. Meunyoe saboh pun jeuet teungku, jeuet cit pun na hasil sunat, hasil cit geupeugah lupa. Hai tanyoe kadang agak laéh bacut. Meunyoe saboh kaméng, meunyoe dua boh kaméng agak meukarat bacut. Ka keuh mita saboh kaméng untuk akikah bagi aneuk agam dan bagi aneuk inong juga saboh kaméng. Pakon meunan? Karena sabda Nabi, Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha bahwasanya Nabi menyuruh menyembelih daripada kanak-kanak laki-laki dua kambing dan daripada anak perempuan itu satu kambing. Waktu penyembelihan akikah, yaitu orang yang kuasa menyembelih itu daripada waktu peranak hingga baligh kanak-kanak. Dan jikalau papa bapak itu di dalam 7 hari dan kaya ia di dalam masa nifas, yaitu di dalam 60 hari, maka yaitu sunat bagi bapak itu menyembelih akikah daripada anaknya. Jadi pajan sunat bagi ayah untuk sie akikah? Yang pertama bak umu 7 uroe. Bila lé ayah kuasa, bila lé ayah mampu bak 7 uroe nyan untuk geusie saboh kaméng. Bila papa, papa nyoe hana péng. Barô lheueh meulahé mantong, ka that jai abéh idéh, hana péng meuteuneuek, kiban cara? Ka keuh mantong cit geusunatkan óh watée abéh nifas. Pajan abéh nifas? Biasa jih ureuëng meunifas padum? 40 atau paleng treb 60. Nyang keuh, 'et masa 60 uroe mantong cit geusunatkan untuk akikah. Berarti meunyoe 60 uroe mak jih nifas, aneuk miet juga 60 uroe cit. Jadi pertama 7, han ék teusie bak 7, sampai 'et umu 60. Pajan ék bak 30, ka keuh bak 30 cit. Han ék cit bak 30, bak 40 uroe. Han ék cit bak 40 uroe, bak 60 uroe. Ék bak 60, untuk taeu lom. Tapeugah nyoe ka salah. Hah? Cuman na geupeugah, bila ka han ék bak buet sampai watée balek, tapi bèk tapeugah lé, takheun nyoe. Bunoe bila han ék, bila kaya ia di dalam masa nifas, yaitu di dalam 60 hari, maka sunat bagi bapak itu menyembelih akikah daripada kanak-kanak itu. Dan jikalau kaya ia kemudian daripada masa itu, niscaya tiada dituntut baginya menyembelih akikah itu. Dan jikalau tiada menyembelih bapak itu akan akikah hingga balek kanak-kanak itu, maka yaitu gugur akikah daripada bapak itu, dan sunat bagi dirinya menyembelih akikah. Nyan baru pajih. Umu 7, ayah han ék. Umu 30, han ék cit lé ayah. Umu 60, han ék cit lé ayah. Ka keuh 'et balek. 'Et balek han ék cit, maka keutika balek gugur tuntutan daripada ayah. Hana geutuntut lé bak ayah singoh uroe kiamat, hana geutanyong lé, "Wahai ayah." Kon na tadeungoe-deungoe uroe jih idéh di donya keutika bayi gata ka lahé 7 uroe geujok sie kaméng, pakon hana tasie. Hana geutanyong lé lé malaikat. Cuma ék geutanyong, geutanyong. Walaupun nyan ata sunat. Pakon hana seumayang tahajud, pakon hana seumayang duha. Keumiet miriek dari ateueng nyoe keu ateueng jih ék teuplueng. Ha? Seumayang duha dua rakaat untuk mudah rezeki dan sebagainya, han ék tapeubuet, pakon geutanyong. Walaupun nyan bak ata sunat, teukeudi han jeuet tajaweueb, hana menghasilkan siksa. Nyan sagai. Jadi hana geusiksa awak hana tapeubuet nyan. Tapi geutanyong. Cuman ék geutanyong mantong lam kawan ramé, lam padang mahsyar keutika geutanyong geutimang ubena amalan kan cukup hana teupeugah peugah ureuëng cukup jai. Geutanyong na seumayang duha, hana, nyang keu raseuki cukup le kubi keu kah, tapi tok meusigoe tang seumayang duha. Han ék ya Allah, ka han ék yue jak laén. Tapi geutanyong geutuntut. Maka nyang pat geupeugah, bila tanyoe ureuëng syik hana taakikah keupada aneuëk hingga geutanyoe ka balek, maka hana lé geutuntut bak ureuëng syik nyan. Jadi makna jih ka gugur, hana lé huköm sunat keupada ureuëng syik, tapi meuminah huköm sunat keupada diri droe teuh. Geutanyoe ka balek, ka na umu 15 thon. Mudah raseuki, kadang geutanyoe hana tajak-jak u blang bacut. Teuingat teuh uroe jih, droe ku hana geuakikah lé bapak uroe jih. Hana geuakikah lé mak uroe jih. Alhamdulillah, jinoe ka neubi mudah raseuki bacut. Taundang mawa, taundang mabiet, taundang toe-toe nyang mungken syedara geutanyoe, dilangkah u rumoh teumalam. Peue acara? Akikah keu droe ku. Tapi bèk lé peuék lé ayôn teuka marhaban. Hana lé kamoe kumih pun marhaban. Hai kadang kan meunyoe umu bayi 7 uroe, akikah. Oleh akikah biasa ka peuék ayôn. Ha, marhaban. Payôn. Tanyoe ka balek, cuma nyang na sunat akikah, peuék ayôn hana. Jadi meunan. Sabab peunteng jih akikah nyan, bila na neupeugah, bila na, bila na taakikah keupada aneuëk teuh geupeugah, aneuëk nyan kheueh singoh nyang preh, bukon nyang bri syafaat keupada keudua orang tuanya. Nyan aneuëk nyang tatem akikah, nyang keu jih nyang tukang preh singoh untuk bantu geutanyoe. Nyan idéh geupeugah nyang tukang bantu aneuëk inong. Aneuëk agam na bantu, hai boleh jadi na. Cuma karena likot teungoh geupeugah keutamaan aneuk inong. Aneuk inong imat bak jaroe uneuen, imat bak jaroe wie ayah ngon mak untuk menuju syurga. Bila aneuk inong nyan gét tadidik, gét tabi akhlak, tadidik sampai balek, tapeukawen deungon ureuëng nyang gét, nyan keuh ureuëng syik nyoe akan tamong syurga karena rahmat Allah kepada aneuk inong nyan. Begitu pula aneuk inong nyang na bukon aneuk geutanyoe nyang na tasi akikah, boh inong, boh agam. Nyang keu aneuk nyang tasi akikah nyan singoh akan ipreh geutanyoe untuk ibi syafaat. Jadi kon hanya sekedar perintah daripada syarak, tapi na bukon keuntungan ataupun manfaat ataupun hikmah di balik perintah daripada akikah. Kiban? Seudeukah. Memang akikahnya untuk tamong seudeukah. Oh, watée geuwoe program seudeukah. Seubeutôi jih meunoe kan nyan adat. Meunyoe seucara huköm, jangankan akikah nyang tapeugah bunoe, khauri walimah mantong, khauri pesta nyan, bila memang beumeusti ureuëng meuseudeukah, ha, keu geutanyoe hareuem. Bila beumeusti, cuma dia jinoe kon hana. Ureuëng taundang bak geutanyoe kon tayue bloe bu bak geutanyoe. Kon nyan tujuan nyoe, ya, malah deungon geujak ureuëng nyan seunang geutanyoe po rumoh. Masalah gobnyan keuneuk meuseudeukah, ya, teuseurah gobnyan lah. Apalagi jinoe kan na peuduek kotak umpama jih bak sampéng. Ayah keudong keudroe, meu'ah desya, peuduek keunan lam nyan. Pakon jinoe bukon ka deuh untuk peugét-peugét kotak. Jadi, membuktikan bahwa lé po rumoh nyoe hana that geuharab keu seudeukah daripada jamé. Walaupun na sibagian dua nyang harab, oh, mah jih hana ijak bak lôn. Ha, na sidroe dua kan. Tapi secara umum, ya. Nyang duek pakat, lagée tapeugah bunoe kan, seubeutôi jih nyan adat. Adat geutanyoe malah di ureuëng awai, kadang na ureuëng gasien geuneuk meunikah, hai. Jadi nyan kon tarông tuha awai peugét nyan. Meunyoe meunan kon meunan. Tamupakat sama-sama geutanyoe, kali nyoe tabantu jih. Pat teuntée kadang dua uroe teuk, kadang jih na raseuki, bantu geutanyoe. Hai kon meunan tujuan ureuëng tuha awai. Jadi ka kheueh jaklah malam nyan, bantulah umpama jih si dek gam lah tapeugah, sehingga ka ék meunikah. Teuma karena ka tabantu ureuëng nyan, teuntée lé dek gam nyan kan meurasa bahwa bukon beuban gobnyan ka lheueh ibantu lé ureuëng jih, ureuëng jih, ureuëng jih. Teuma kan tinggai geuhnyoe bah tabantu jih teuma. Jadi seubeutôi jih meunan. Teuma nyoe ka tameupatok-patok meuseugah. Dan pih watée tapeuriwang bak jih hana sisuai lagée jih jok, gitu kan? Mungkin nyan ka unsur laén. Nyang ka laén lah tapeugah. Secara huköm ilée nyoe kheun adat daripada ureuëng tuha awai, bantu untuk saling membantu. Masalah nyoe jinoe kan tapatok-patok umpama jih, beudub noe ka pulang, keureuh jih dub déh kujok kah, pakon dub noe nyoe ka pulang, nyoe dub noe ka cok bungkôh ka puwoe bak thon gitu. Hai na ureuëng sidroe dua lagée nyan, nyang ka luwa garéh. Mungkin meunan leubeh kureueng. Meunyoe teumpat ureuëng gasien kadang. Beudôh ureuëng kaya, geupeureugang ju sijuta, pokoknya. Meuputéh teuôk lé ureuëng gasien akhé pulang. Maka jih lé geutanyoe keutika tamé bak ureuëng bukon mudarat ataupun ureuëng pakat, niet seudeukah nyang paleng peunteng. Masalah gobnyan teuk keuneuk meuseudeukah balek keu geutanyoe, geutanyoe ka na pahala. Tapi bila taharab untuk beubalek seudeukah nyang ka pernah tajok, Nah, saban lagèe gata, peue mantong meugadoh nyan. Sabab meunyoe ureueng tuha awai nyan ikhlas geupeubuet. Geupakat na ureueng padub droe, geumé lah malam nyoe bak rumoh pulan umpama. Ikhlas geuh. Di ureueng po rumoh karena ka meurasa gobnyan membantu, sehingga geubantu ureueng laén. Jadi memang na sifat bantu-membantu, ikhlas geuh, kon memang geupukon. Jinoe ka payah saban. Nyoe ka duek pakat bak lôn, nyoe keuneuk jih nyan jak. Nyang ka tuléh, ka tuléh upah keuneuk eunteuk padub bulan. Nyoe nyang keuh ka lagèe nyan. Ma peue hanjeuet lagèe nyan, ya pulang bak diri masing-masing lah kah. Secara hukum memang lagèe tapeugah bunoe. Pada dasarnya nyan sifat jih untuk bantu-membantu. Nyan lagèe. Ha. Ya. Nyang pulang bak pike bak geutanyoe kan. Sabab nyang nama jih geutanyoe manusia, meunyoe ka bantu tanyoe, nyang nama jih gob bantu geutanyoe, geutanyoe kon tabantu gob. Meunan sifeuet droe seusunggoh jih. Ka ibantu geutanyoe dari aneuk phon dua lhèe sampoe tujoh bantu. Watèe na acara bak ureueng nyan, jangankan taneuk bantu, meudeuh teuh. Teuma kon rab jeuet takheun kon manusia nyan. Nyan meunyoe geutanyoe pike. Hai gob ilah daya ibantu geutanyoe. Watèe meuteupek gob, geutanyoe bok droe teuh. Bak tamutang geutanyoe cukup lumiek takue-takue keudeh. Watèe bayeue, ka jeuet keu meuthon. Watèe mutang göt keudeh, cara peugah haba, leumiek, leumoh, bukon peugah haba cukup halôh. Sang-sang watèe peugah, singoh sang-sang ibayeue. Watèe lheueh peuutang ka jeuet keu meuthon geutanyoe. Awai hana meuthon, gara-gara peuutang jeuet keu meuthon. Nyan geutanyoe. Makajih neupeugah sifat menunaikan utang nyan ataupun menepati janji kan bahagian daripada ciri-ciri geutanyoe ureueng nyang kon munafék. Meunyoe ureueng nyang meujanji dudoe neuingkari, ciri-ciri munafék. Brat. Teuma nyoe karena hana tatu'oh kiban munafék nyan seakan-akan ringan. Lagèe ureueng lhèe goe meuturot-turot hana geujak bak Jumat, maka teusandeng iduek bak gobnyan sifeuet munafék. Lhèe goe meuturot-turot hana geujak, gobnyan geucap sibagai munafék. Tadeungoe lé geutanyoe karena munafék hana tatu'oh kiban munafék nyan, biasa mantong. Ka hana tajak, tayub-yub abah keudroe di bak rangkang nyan. Hana tateupeue nyoe bak dho teuh beu raya geupeugah munafék. Bacut taho ngon Dajjal. Dajjal nyan bak dho munafék nyang tuléh. Dajjal nyang bak akhé kiamat enteuk dibangkit oleh Allah sebagai bukon tukang peutunyok tanyoe u arah nuraka, dan Imam Mahdi sebagai peutunyok geutanyoe keu arah syurga, nyan bak dho nyan Dajjal nyan munafék meutuléh. Bak dho ureueng nyang hana jak bak Jumat, nyan cit meutuléh. Ya. Geutanyoe awai hana tateupeue. Ya. Hana tateupeue rupa jih nyoe pahala peubuet nyoe meunoe, pahala peubuet jih meudeh, nyoe hana tapeubuet rupa jih meunoe. Hana tateupeue nyoe atra nyan. Maka nyang paleng gét geupeugah, ureueng dikala geuteupeue langsong geuamalkan leubeh gét keutimbang ureueng nyang teupeue awai tapi hana geuamalkan. Apalagi geutanyoe nyang ka beuet tuha-tuha lagèe nyoe. Keutika tateupeue, oh, kapaloe nyan ban lagèe. Oh, kapaloe rupa jih taduek bak beuet peureuseh lagèe taduek bak keubon syeuruga. Tadeungoe, tateupeue insaf dan meuhi mangat, meuhi teutarik. Nyoe keuh nyoe ureueng nyang paleng gét. Keutimbang ureueng mandum geuteupeue tapi meusaboh dan geupeubuet. Sabab jinoe meunyoe ureuëng carông cukôp le. Ureuëng carông cukôp le. Tapi ureuëng meuakhlak nyang di. Ureuëng nyang teupeue dan geupeubuet sisuai lagée geuteupeue di. Ureuëng kok carông-carông jinoe. Putra dan tanyong mandum jeuet geujeuet. Dan nyang duek-duek keu peumimpin-peumimpin jinoe, ureuëng carông. Kok panyang-panyang piah tu. Tapi akhlak hana. Hana. Malah seumaken jeuet keu peumimpin, seumaken beuhe. Nyoe ngon kon nyoe teuseurah bak geutanyoe. Seumaken jeuet geutanyoe, padahai kan pangkat nyan ka Allah nyang bi. Pangkat Allah nyang bi. Adak meudeh dikala pangkat ka neubi lé Allah, adak meudeh. Karena geutanyoe ka jeuet sidroe peumimpin, tapakailah pangkat nyoe untuk tabantu agama. Pat teuntée lé kadang meuninggai teuh deungon jeuet keu peumimpin, paleng tidak nyang keuh amal peumimpin nyan tukang bantu tanyoe singoh. Tameuratéb, hana. Sabab geupeugah siuroe mantong uroe peumimpin, gobnyan ka jeuet keu peumimpin. Geupimpin rakyat sisuai lagée neuyue lé Allah. Siuroe mantong umu peumimpin nyan persis lagée ureuëng ibadah 70 thon geupeugah. Ureuëng geuibadah 70 thon, la ilaha illallah, la ilaha illallah, meuratéb 70 thon. Deungon peumimpin nyang geujalankan sisuai deungon peurintah Allah dan neutham rakyat sisuai lagée neutham lé Allah, siuroe mantong masa gobnyan leubeh gét keutimbang meuratéb 70 thon. Luar biasa peumimpin. Dan nyang awai tamong syeuruga, peumimpin. Nyang awai tamong syeuruga. Ureuëng kaya nyang dermawan. Ureuëng kaya nyang dermawan. Ureuëng saleh nyang neupeubuet sisuai deungon keusalehannya. Ureuëng syahid nyang muprang ikhlas karena Allah. Dan nyang keupeuet, peumimpin nyang adil. Nyang ureuëng nyoe nyang awai-awai tamong syeuruga. Sehingga keunan dawa-dawa leubeh kureueng ceurita jih bék na salah. Neupeurintahkan oleh malaikat, "Hai tamong syeuruga gata ureuëng kaya." Ureuëng kaya keutika geudeh tamong syeuruga, neukheun lé malaikat, "Gata nyoe ureuëng kaya?" "Beutôi." "Pat tateupeue gata kaya dan deungon kaya gata dermawan tamong syeuruga, pat tateupeue?" "Gata kaya ka nyoe, tapi tateupeue tamong syeuruga wak kaya pat tateupeue?" "Bak ulama." "Oh, meunyoe meunan trép gata ilée." Jak ureuëng syahid, "Meunyoe meunan tamong gata ureuëng syahid." Geunyoe lé ureuëng syahid, "Gata cukôp teuga tamuprang?" "Nyoe." "Ibeudôh seumangat luar biasa?" "Nyoe." "Soe tukang peubangkét seumangat gata? Pakon hana yo teumaté keunong peudeueng, keunong tombak dalam peupeurangan nyang cukôp dahsyat? Pakon hana yo teuh keunong tombak, keunong peudeueng nyan?" Karena tukang peubangkét seumangat adalah ulama. Tukang peugah syahid donya akhirat hana suwah manoe, jaminan tamong syeuruga, ulama. Nyang meunan trép lom gata. Sampai troh bak ureuëng nyang peumimpin nyang adil bunoe. Juga awai tamong syeuruga. Tapi teujadi peurdakwaan, "Gata pat tateupeue deungon peumimpin nyang adil tamong syeuruga? Pat tateupeue siuroe umu gata leubeh gét keutimbang geumeuratéb ureuëng saleh 70 thon, pat tateupeue?" Ureuëng saleh nyang peugah, ulama nyang peugah, nyang meunan trép gata. Sehingga tamonglah syeuruga ureuëng nyang saleh nyang peurtama, yaitu ureuëng nyang taat keupada Allah. Nyang neupeugah peue atra, peuet droe ureuëng nyoe deretan awai tamong syeuruga. Teuma nyoe kon meunan, deungon ka jeuet keu peumimpin, tanyoe ureuëng paleng akhé tamong syeuruga. Padahai jeuet keu peumimpin ureuëng awai tamong syeuruga. Tapi nyoe wab taduek keu peumimpin, ka jeuet keu ureuëng paleng akhé tamong syeuruga. Meunyoe jeuet keu ureuëng paleng akhé tamong syeuruga wab duek keu peumimpin, ka jeuet ka keuh tajak meukeumawé mantong apa nyoe. Hana daleh teupeue pih. Geupareksa singoh gata peumimpin, cukôp rayeuk beuban peumimpin. Peue geupareksa mai tanyoe adoh ideh ngon miri lam blang ideh. Geuneuk kalon rot ureuëng kaya, meusaho dah leupah ideh. Malaikat singoh geutanyong ilée bak ureuëng kaya. Pat tacok hareuta, ho tamé hareuta. Lé ureuëng gasien, kurang ada nyang meuteupeu that. Di ureuëng kaya jak umrah, jak haji, dum ho leupah. Di ureuëng gasien, Taho taleupah. Ureuëng kaya leupah tanoh haji, bukan tanoh Mekah. Ureuëng gasien, tanoh mirah gobnyan hana. Ka keuh ada nyang teupeu nyoe. Teuma peu kheueh beujeuet keu ureuëng gasien? Kon cit lagée nyan. Nyang meunan leubeh kureueng. Nyoe ka na doh lé kaipu. Jadi bunoe nyang keuh en, padub bunoe adab nyang keupeuet. Nyan ilée mudah-mudahan na manfaat untuk taamal bagi geutanyoe di alam dunia. Mudah-mudahan mungkin kadang na nyang salah atau na nyang keliru. Insya Allah sama-sama geutanyoe perbaiki dan geutanyoe tanyong balek bak gurée-gurée geutanyoe. Mudah-mudahan nyang ka taduek lé geutanyoe rupa, Allah neubri istiqamah, rasa cinta kepada kebaikan, dan mudah-mudahan Allah neupeujeuôh daripada segala bahaya daripada geutanyoe dalam tahadapi alam dunia. Dan ketika abéh ajal di alam dunia, kawoe tanyoe singoh alam kubur, beuneubi kheueh geutanyoe manusia nyang meurumpok kasih sayang daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Leubeh dan kureueng, sama-sama tanyoe lakée meu'ah. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه.